kokumsi itum alongle phelang cherai-et ma, itum kelong nangji an van ke cherai-et ma, ke chinilo jok ta. Aning ta siksak olo, aning ta jangjelo, aning ta dukduk olo. Seta itum akesung aphuthak itum ining aduk dochot abang chokche. Itum akesung je theklonglo, akeso theklonglo pulotangte kopilo non keklem nangpo. La-an ta mathadam nangpo. Kopi keklem pensi kechokpo, kopi keklem pensi kechunpo. La-an kamatha paledam nangpo. Lasi 2016 aningkan la-an kamatha paledamlo. Lasi laso kamatha paledamsi chesonglo. Kachesong ke itum akehai J I Kathar sir, dei? Akehai J I Kathar sir si itum aphan ethanlo. Sixth Schedule aron do, lapen Sixth Schedule aron along lason lason angdeng do, itum laso angdeng jongsi itum chepharanglo pulotangte bang hong pen kevang kona mana keche kebi aso amen itum ingthan me. Dei? Laso abidi sore nangthansi itum chesonglo. Itum chesonglo ha 2016 aningkan pen karkum kakonglong ta chesonglo. Pe ri aveset lapu-an ta riso atum nangchesonglo. Dei? Halahai ape ri aveset pen Diphu rongsopi along chesongdut ke lo thekthe atum ma, kamatha thekthe atum ma, aman apeng chinghon he atum ma, ma komat atumlo la? Kali ke dei. Aman apeng chinghon thek. Api apo don rap atum ta do. Ha komane komane abang apiso aso ta do. Aman apeng chinghon he kali chinghon. Seta khei along longle phelang kangbo. Khei kangbo pong parke pu laso kachechak un-e si klemphutlo. Pini eson keklem nangpo, chun nangpo pu apotsi chesongdutlo la-an ta. Seta Council kachari anghoi along kangni atum amek ano kangthong chekrong-et. Laso kemang kapaplengji aphan ke pini arni anta bang klemkle jo. Klemkle. Seta rat det atum sitame pini arni ke aning siksaklo, aning jangjelo, aning punglo. Te halahai aning jangje, lahai aning kipung komatlo pangrum pung ante. Dei, itum ning siksak ta dojam pulotangte la ta jakong man me dei ke. Halahai kadokave aning kithi, ning kasiksak, aning jangje, ning duk, lahai pangrumsi jakong isi paman nai. Lasi pini lapu-an netum Karbi Anglong adangpi keng pen damsi arong, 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 arong netum humrilo. Pen nanglitum akengri nangkele an abang ke ni 61 lo ke dei. Ni 61 lo pulotangte chiklo jonni ke plenglimlo dei. Chiklo jonni plenglimlo netum kevang. Lasi non abang ke nanglitum aphan nangkachiningri tekang ke lahelo. Ilitum laso akemang keche kebi amen ingthan nangji, parok amen ingthan nangji pu akemang along ke kadokave ta chedon sar nangpo. Elam ede eklai vet nangpo. Lapen ningje ta ningje hai ning. Komatne komatne abang ke neli dak le pu poli. Karbi Anglong adangpi aphansi pudampo. Komatne komatne abang ke mathaji. Ne ningjedundetlo pulotangte hala mane EM nangchekdetji, komatne ason nangchekdetji pusi matha. Sang han longdundetpo puta mathaji. Seta alam athe abang lapu helo ho. Ningje haihelo pulotangte akhei si kevirpo. Lasi hala kevir si phere meme ma, ma bang nangchekdet nangpo si phere meme ma. Dei? Bang nangkangchek ke batai ko nangchekpo. Seta hala khei nangkevirlo pulotangte batai isi kevirlo pulote kejutlo lake angpar ke. Chevang un-elo, ephong kevirlo pulotangte. Lasi halaso angdeng khei kevirvedetji aphan mola non klimsomar atum, non nangkethurmi a-ove atum. Halaso akai ahut abang ke ilitum ke longle phelang chetangte, voreng avasai chetangte, me lang chetangte pu chehangjo. A council nangcharipo bang kona mana aso, anke bang alam toi teng ateng si itum ke kedo kethak nang. Jutang jubat ta chirim longji ma longle ma ta bangsi nangthanji. Elam eki ta chirim longji ma longle ma ta bangsi nangthanji. Longle ta bangsi nangbakji. Komatne aphan pingtung pingtung te ta banglo. Pulotangte bang kengpak aber kedo helo. Pirthe along ke kereng no nai pu. Kithi pu ke batai isi ave dei. Dei, kithi pu ke batai isi ave dei, seta bang kengpak aber kedo pu ke batai pharo kithi ateng pu. Lasi batai pharo kithi pente batai isi thi chot memu. Lasi ilitum chesong nang, keng pen kedam along ke kadokave ke duntur un-elo. Di, seta ilitum kachetu angthek ke lahelo, hala kachesong kedam bom atum aphan netum ta chedondunlo pu abang kaningje lahelo jakong lo. Lahelo kacheraplo. Laso akeng pen kedam, laso kachesong, laso akemang along ke netum ahin pen ke chedondunlo, lapen laso kemang ke plengvek nangpo. Lahelo kacheraplo, lahelo kachesonglo. Lasi komat komat matha tahai, neke thangta thekthe neke dun ta un-edetlo pu ta matha tahai. Seta la kali. Ilitum hem rit pen seta dampri dampro pen ta itum chesong un. Kachedon helo kachesonglo. Akemang kapaplengji along kachedondun helo kachesonglo. Lasi itum kabor-i nangji abang lahelo, itum elam ede eklai vet nangpo. Pu atum abang ke keche kebi parok men ingthan nangji, pu atum abang ke ingthan nangne pulo tangte ladak lo anpar ke. Kachesong kali pu ke dak lo. Kemang ke klarkle, kemang kachetonte dak lo. Lasi arvi ar-e ta ilitum adet along kedo-an, itum khei isi inglong arat kedo-an ke elam ede eklai vet nangpo. Anlote kemang ke plengvekpo lake. Lasi non khei ke batai si kevirlo pulo tangte chevangthu thelo lake, rengthu un-elo pu chini lor si non keche kebi amen ingthan the tik itum chesong nangji, do or die. Thi te thi, reng te reng, thi thi bur bur ta itum paplengvek nangpo pu kaningje thip athe ke lahelo. Apor ta avelo anpar ke. Kapasik nangpo non. Lasi non laso kapasik along abang ke kadokave ta chesikdun thek nangpo lapen pasikdun thek nangpo. Lahelo. Si itum hem rit along ta, jongjung along ta kesung keboi ke kadokave ta lake dorep, chethan the puchot di. Kesung keboi ke methang methang lo, ahem along ta kesung keboi ke doreplo. Seta halaso kesung angbong ta itum ining ingthin chepangtangsi kachesong along ta ne ta asapso jerso ta kamatha apor chepidunpo pu abang ke matha nangpo. Pirthe along ke kesung ke jut un-elo di. Vangbom dambompo. Seta laso ahut si to mo neso nesu apharman. Neso nesu apharman. Mo ephrang longle phelang thirklong nanglang pulo tangte ne ta laso kachesong along ke lamthe isi ke ningjedun nangpo. Kachedondun an ke thekji pu abang ke lake itum matha thip nangpo. Lahelo kachesonglo. Lasi lamthe ta pi-ong-elo, pini kadokave dak rong asar, rup asar, kethe keding, pi po phurun, riso nimso aklim angphar nanglitum dak kachingrum pen kachesong atum aphan aning angthin kapathedun thek, aning angthin kaparedun thek apot nanglitum kadokave aphan amutpi choro cho-ardom si lamthe ta ingtonkoklo, kardom.